Dengar suara aneh di rumah nenek. Guys, sambil gambarin nama Wulan, aku mau cerita. Jadi gini nih, dulu waktu aku masih kecil, aku tuh suka nginep di rumah nenek dan tidur di kamar nenek aku guys. Nah suatu malam, pas lagi tidur, tiba-tiba aku dengar suara aneh dari sudut kamar. Rasanya kayak ada yang berbisik-bisik gitu guys. Di situ aku langsung merinding dan gak berani buka mata. Terus karena takut banget, aku pura-pura tidur sambil nahan napas guys. Bayangin deh, sampai sekarang aku masih suka kepikiran tentang suara itu. Ada yang pernah ngalamin hal kayak gini juga gak sih? Ceritain dong.